Pärnu Vapruse kapten Magnus Villotta, täna on valus 0-1 kaotus Tallinna Kalevilt. Tundus, et teie hoidsite rohkem palli, lõite rohkem võimalusi, aga lõpuks sihile ei jõudnud. Kuidas sa ise selle mängu kokku võtad? Jah, olen pigem nõus. Tundus, et domineerisime rohkem, lõime rohkem võimalusi, aga jällegi see üks soomlane seal taga tahab meie vastu mingid ulme päeva teha ja jah, tubli on, pole midagi öelda. No Kalevi vastu teile asjad ei söönud täna, ei suju ka üleüldiselt, et olete kohtunud oma vahel päris mitu korda, aga ühe võidu ainult saanud, et kuidas seda statistikat seletada? Ja, oskaks ma sulle öelda, miks see nii on, siis ma ehk ütleks, aga jah, kurb tõsi ja siis on. Me ei suuda Kalevit võita, ma ei tea, mitmes mängs juba on, kus me ei ole nüüd võitnud. Ja nii on, ma ei tea. Tulemus küll ei olnud see, mille järgi tulite, aga mängupilt, kuidas ise selle kokku võtaksid, võimalusi lõite, sellega saab vähemalt rahul olla? Jah, pusisime kõvasti, aga jah, jällegi ei suuda ära lüüa ja siis tuleb üks standard ja me saame pähe selle mängu. Nüüd eesootamas koondise paus, kuidas Vapruse kahe nädalane mänguta paus välja näeb? Paar päeva on puhkust, siis läheb jälle töö edasi ja mis siin muud ikka, jah. 5.–9. koht üpris tihedalt veel hooaja lõpus üksteise järel, et ma eeldan, et siht on seal 5. koha peal. Jah, loomulikult, et kui siin käeulatses, siis me ikkagi proovime seda püüda, aga võitan vaja ka selle 5. koha pärast. Olgu Magnus, aitäh sulle nende jutu eest ja palju edu. Ja aitäh teile.